pong lihok. Verb. Kumusta? Atong hisgutan ang mga pulong lihok. Ang mga pulong lihok gitawag usab kini og verb kon action word. Ang mga pulong lihok mao kini ang mga pulong nga nagpakita og lihok. Pananglitan, dagan, lingkod, basa, dula, og tinda. Mga pong lihok. Nagtuon. Ni kanta. Ni ambak. Ni tawag. Nang limpyo. Naligo. Nihilak. Natulog. Nagluto. Nagsulat. Daghang salamat.